Saluton al ĉio, jen ni vo die vi dio kaj ĉinokte mi volas diskuti la temon de milito. Do kial mi elektis ĉi tiun temon? Nu fakte mi elektis ĝin pro du kialoj. Unue mi estis en la armeo dum 6 jaroj. Mi estis en la aŭstralia armeo, sed ne plu. Mi eliris el la armeo antaŭ 6 aŭ 7 jaroj. Mi ne plu povas memori. Kaj ankaŭ mi elektis ĝin pro tio, ke ekde mia infaneco ĉiam estis nova milito ie en la mondo. Ŝajnas ke la homaro mem ne povas eviti militojn. Ŝajnas ke ni simple estas militema speco de bestoj. Do ekzemple, mi nun volas paroli pri historio iomete, ĉar lastatempe mi vidis precipe en Facebooko ke kelkaj homoj kredas ke preskaŭ ĉiuj militoj fontas de Usono kaj la okcidenta parto de la mondo. Kaj en la nuntempa mondo, jes, la okcidenta parto estas, mi supposas, gravulo en la campo de militoi, sed ne ciam estas tiel. Fakte, dum la tuta historio de la homaro, preskaŭ ciu nacio iam instigis militon kontraŭ iu alia nacio, gento, grupo de homoj. Ekzemple estis la okcidentaj militoj kontraŭ la mezorientaj homoj. Pro la kristanaj ideoj kiuj okazis pro kelkaj kialoj. Estis en la mezorienta parto de la mondo la militoj de la islamanoj, kiam la nova religio de islamo fakte ekestis. Kaj tiam estis la militoj en Ĉinio kontraŭ la aliaj gentoj en Ĉinio, kiuj fakte laŭ statistikoj estis la plej grandaj militoj laŭ numero de mortintoj en la tuta mondo. Tiam estis la militoj inter Japanio kaj Ĉinio kaj Koreio kaj tiel plu. Ĉiam estis militoj, kaj vere ne gravas al kiu parto de la mondo vi rigardas, ĉiam estis militoj. Do ŝajnas, ke ĝi simple estas kerna parto de nia homeco. Ni ne povas eviti militon kiel grupo. Individuoj ne volas militi kontraŭ aliaj homoj, sed kiam ni kuniĝas kiel grupo, ni ne povas eviti militon. Kaj mi pensas, ke tio simple okazas pro kulturaj, religiaj, rimedaj aferoj kaj tio plu. Ni simple ne povas eviti ĝin. Kaj en la nuntempa mondo, kompreneble, estas multe da militoj en la Mezoriento, kaj tiuj militoj okazis inter la diversaj grupoj de islamoj, kaj ankaŭ inter la okcidento kaj la Mezoriento kaj tio plu. Kaj kiam mi rigardas la estontecon, mi simple vidas pli da militoj. Ŝajnas, ke ni ne povas eviti tion. Kaj mi fakte kredas, ke iom baldaŭ en la estonteco estos denove granda milito, verŝajne inter eble denove la okcidento kaj la oriento, sed la Mezoriento kaj Rusio kaj tiu parto de la mondo. Ŝajnas, ke nun mi povas vidi la unuajn movojn de tiu estonteca milito. Estas novaĵoj en la okcidento kaj novaĵo en la oriento kaj la Mezoriento, kaj ĉiuj el la novaĵoj simple priparolas la aliajn partojn de la mondo en malbona maniero. Ili traktas ilin malbone. Ili diras, ke ili estas la diabloj kaj tio plu. Ili volas mortigi tiujn homojn kaj tio plu. Kaj ŝajnas, ke la mondo denove estas preta por granda milito. Kaj kiam mi pensas pri kiel ni povas eviti tion, mi vere pensas, ke ni ne povas eviti ĝin. Ŝajnas, ke nia homeco postulas, ke ni iam militu kontraŭ la aliaj homoj en nia mondo. Do ekzemple, eĉ ĉi tie en Aŭstralio ne estas militoj en la lando mem, sed kiam vi rigardas al infanoj kaj al mi mem, mi ŝatas iri al kinejo kaj spekti filmojn pri milito, pri bataloj inter du homoj, luktoj inter du homoj kaj tio plu. Ŝajnas, ke tiuj temoj simple interesas nin kiel homoj. Mi ne scias kial, sed ŝajnas, ke la lukto inter diversaj grupoj de homoj postulas, ke ni elektu flankon kaj militu kun tiu flanko kontraŭ la alia. Estas en la filmoj, estas en la literaturo, estas en la kulturaj pensmanieroj. Ŝajnas, ke ni estas simple pretaj interne por milito. Ni ne militas ĉi tie,
sed ni ĝuas legi pri milito, ni ĝuas spekti militajn aferojn. Do ŝajnas ke pro tio ke ni ŝatas ĝui la ideon de milito, ke ni konsentas kun la ideo, ĉar se ni ne ĝuas la ideon, ni ne volos spekti tiajn filmojn. Kaj fakte tiaj filmoj estas la plej gravaj, la plej ŝatataj filmoj. Do estas stranga temo. Kaj fakte tio pensigas min pri tio kion Zamenhof volas fari. Do ekzemple, se vi legus lian ideon de homaranismo kaj vi legus la dogmojn de ĝi, vi povas vidi de tio ke li fakte volas preni ĉiujn homojn kaj enmeti ilin en unu poton kaj simple miksi ilin kaj miksi la kulturaĵojn de tiuj homoj kaj la kredojn, por ke el tio venus simple neŭtrale homa religio kulturo kaj tio plu. Kaj tiel ni ne povas eviti kontraŭ ni ne povas militi kontraŭ unu la alia, ĉar ni ĉiuj estas preskaŭ samaj. Kaj kompreneble tio havas malbonajn flankojn, do ekzemple ne plu estus grandaj diferencoj inter la diversaj flankoj de la mondo, sed ankaŭ tio helpus por forigi tiujn grandajn diferencojn kiuj fakte kaŭzas miskomprenojn kaj poste militojn. Sed eble estas aliaj manieroj por eviti militon, sed ŝajnas ke tio ne eblas. Do ekzemple, multe da homoj volas starigi tutmondan registradon por helpi eviti militojn inter la diversaj nacioj. Sed aliaj homoj diras ke ne, ni ne povas fari tion, ĉar se ni faros tion, tio fakte helpus al certaj homoj subpremi la tutan homaron. Do ŝajnas ke ni ne povas kuniĝi tro multe, ĉar tiam certaj grupoj de homoj povas subpremi la tutan homaron. Sed se ni fariĝos tro diversaj, tiam ni simple ĉiuj volas batali kontraŭ unu la alia. Do mia menso simple eksplodas, kiel ni povas eviti ĝin. Kaj mi ne scias kiel mi volas filozofii pri ĉi tiu temo ĉinokte, sed mi volas dividi tion kun vi, kaj nun mi volas aŭdi viajn pensojn pri ĉi tiu grava temo de milito. Do se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mia armeo de evildeanoj militos kontraŭ vi. Kai, kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, kaj ankaŭ vi povas fariĝi Patreon subtenanto se vi deziras. Simple iru al la ligilo en la priskribo sube. Kaj miaj donacantoj ĝis nunaj estas: Andrew Tim, bonkora komencanto, Chris Perdue, Craig Robertson, G.B. Ante, Jacob Haber, James Harlan, JZ Knuckles, Ludisto, Lupe, Margarita Kilpack, Robert Nelson, Robert Port, Sarah S.C., Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, and you know who.